Osanobua rhie mẹ, ọ bu yo rhie mẹ, wa ghẹ gbe ọvo mwẹ. Wẹ gha gele mu aro yọ wẹ na, wẹ mu aro yọ vbene mẹ vbe wẹ nọ na. Emwi ya tọ gha dun nana, emwi ya tọ gha dun nana. Vbe eke ne uwẹ ye deghẹ uwẹ na busy, vbe eke ne imẹ ye deghẹ imẹ na busy. Igbọvo tọ gha si yo na, ẹmwẹ agbọn na ye tọ gha dun nana. Wẹ gha gele mu aro yọ wẹ na, wẹ mu aro yọ vbene mẹ vbe wẹ nọ na. Emwi ya tọ gha dun nana, emwi ya tọ gha dun nana. Vbe eke ne uwẹ ye deghẹ uwẹ na busy, vbe eke ne imẹ ye deghẹ imẹ na busy. Yo. Igbọvo tọ gha si yo na. Ma sẹ diẹn. Wa gheghe miẹn ọdiọn wẹ vbe ọmwa. Emwi ọkpa ne ọ rre evba ma gberra ovbi mwẹ na. Ọ ghi khian ru iwinna. Iye vbene ọ ya, iye vbene ọ tie iwinna ne ọ wẹ, vbene ọ ya iwẹ. I wa rhie a dee, vbe ọ gha na mechanic ne ọ wẹ, ẹbu mwẹ na kha wẹ, I ya gbagba ye, avbe, ọ vbe rhie a dee. Mẹ tobọ wa ye ne wa kha mechanic ne yan. Ọ wẹ iran wẹ o. Ọmọ okhuo, mechanic ne yan. Ẹgbẹ ni ra wẹ ko yọ. Ya khama ẹre wẹ. Ọmọ ọyọ kẹmẹ. A deghẹ uwẹ ne ra kue yọ, idobo rre ẹdẹ. Ẹo, vbe ọ ghi mẹ, ẹ i te wa kue yọ, sokpan emwi ne ọ rrọọ ekhọe ne ọ wẹ irẹn khian ruẹ, ẹ i nọ. Ugbẹn wa kha ne wẹ irẹn khian ruẹ mechanic. Ya wẹ ne ọ ya wẹ iwinna vbe eban na miẹn wẹ, ẹ i rrọọ do arrọọ. Ọ do khama ruẹ wẹ ọnii te rhiọn rhiọn, ẹ i wẹ ne I rhie ẹre. Ẹmwata vbe ne I hin. Automobile. Miẹn agbọn. Kene I ye ruẹ na khian ruẹ, automobile. Ọ ma, ọtẹn mwẹ, ọ wẹ ne oko mwẹ. I khama iran ba wẹ I khian rherere, ẹ ye kọ, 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 kọ. Erriọ amẹ ni ta deba. Ne I ghi ọnii rẹn vbe ọtẹn mwẹ ma gberra. Ede na ghi viọ rre na ya gba agreement, ọ gha agreement ne ọ rrọọ. Ọ gha agreement ne ọ rrọọ. Vbene a gba agreement mwa na. A carton of beer, eva. A crate of malt, ọkpa, two carton of biscuit, Kabi biscuit, ọ i mu rre. Then, a hot, ọ i mu rre. Ikpẹvbe ihẹn, ọ i viọ ba ẹre. Ọ ghi igho ne ọ rrọọ, 50,000, ẹ ni. Akpo! Na sa do tọ. Iya, vbene na sa do tọ, wẹ wa wẹ mechanic. Ẹ wo wa wẹ mechanic. Ọtẹn mwẹ, emwi ne ọ rre evba ma gberra, ọ wẹ, a ghe kha wẹ, erriọ a gbe erriọ a mu. Wa yin ota na i ta. Na ta. Emwi a wa khama wẹ na wẹ, ọ ghe 50,000 ni. Wa fian ẹvbo otọ imẹ. Vbe ọ gha yan ni ke irẹn wẹ ọnii ọ lele. Lahọ, ne ima rhie 30 ne ọ ghi igho ne ọ rrọọ. Wa ya, ọ ma easy, wa ya kakabọ, sokpan igho ni, ọ ma mu ẹre ye. Iran ya ni kẹ ni rre emwa na, 50,000 naira, ẹ ya gba agreement. Sokpan zẹ vbene uwẹ ghi vbe ye, ọ khian ya mwẹ wẹ vbene na, I gha miẹn wẹ 40. Uwu aro emwa ye ne ọ wẹ 30, wẹ 40. Ọtẹn mwẹ. Igho ne ọ rrọọ la, evun mwẹ mu kpa mu igho ne ọ ye. Wẹ na kha ya. 30. Ọmọ wẹ si. Wẹ si. Na, yo, ya ile tẹlẹ, yo, na, ya. Ẹ o, akhuẹ. Ọ do sunu wẹ ma wẹ, kevbe na na fi zọlọ kpa ya, fi zọlọ kpa. Baba la wẹ gbe. Baba la wẹ gbe a. Kevbe na na fi zọlọ eva. Ọ gha agreement nọ, ọ mọ. Ọ gha yọnrọn, ọ kẹkẹ ne ọ ka wa. Italẹ vbe rre ni. Ọ ka wa wọ ni. Italẹ vbe rre. A ke miẹn wẹ gha agreement nọ. Ọ ma ni, kevbe na na fi zọlọ eva. Agbe. Yari, yari. Ọ wo ewe mechanic yẹ. Ọmọ wẹ sọ tẹlẹ. Idobo rẹ dẹ. Osanobua rhie mẹ, Abuja rhie mẹ, wa ghẹ gbe ọvo mwẹ. Wa ye rre iye, Osanobua rhie mẹ, Abuja rhie mẹ, wa ghẹ gbe ọvo mwẹ. Wẹ gha gele mu aro yọ wẹ na, wẹ mu aro yọ vbene mẹ vbe wọ nọ na. Emwi ya tọ gha dun nana, emwi ya tọ gha dun nana. Vbe eke ne uwẹ ye deghẹ uwẹ na busy, vbe eke ne imẹ ye deghẹ imẹ na busy. Ya si winna, imẹ wẹ rrie ẹki nẹ, u ma ye kpa rrie ẹki, vbọ sunu? Ẹ, imẹ de kpa rrie ẹki. Emwa ni mẹ mose wa ghe na, igho rhọkpa gu mwẹ vbe obọ. Ya ye ẹki rẹn. Iran mwẹ wẹ vbo? Ọse, Osa ne iran mwẹ wẹ vbe ọbugbe, ọse wẹ ba na ye ẹki. Ghẹ, u gbẹgbẹ te imẹ bata ghẹ. Ighẹ. Asan suẹki. Sẹ iran na wa miẹn wẹ igho wẹ, wẹ na, wa gbẹnnọ ye ebe okhian lecturer. Wala. Ọma. Ọni the last class. Wẹ vbe rrie? Wẹ vbe mẹ mẹ, ukpukpu rhu winna, wẹ vbe mẹ mẹ. Ovbi ọgana, iye ti go. Wẹ vbe gu mẹ. Muta, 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 muta. Owa, ẹhẹn. Dare, iju ẹvbo. Okay. Iye mwẹ. Ẹ rre owa, imẹ rre ban, mẹ rre ban. Ẹ rre owa, ọ rre owa. I no ask you where you from dey come. Iju ẹvbo nọ ẹ. Eno ko enwin na de ke ọna de. I no wan know. Ẹ rre owa. Ẹhẹn. Ẹ rre owa. Iju ẹmwẹ je mwẹ osa. Ẹ i do rrie na. Iju ẹ, since iju ẹ rre owa, wẹ ọmọdiọn. Go inside. Rhie igho ni mẹ. Come. Imẹ, for now, yi mẹ, though, that is. Ike dẹgbe ke wẹ, I want to see the money for your hand. Egbe ẹyẹn mwẹ ọrọkpa san nẹ, ewo okhuo ne ewo ma san. Imẹ i to ghe. Mẹ rhie choir practice vbe edian, mẹ choir master vbe church, I'm a very humble person. Imẹ zọ ma, iwo ma, iwo ma. Wẹ na kọn na ye gba unu wẹ ni, ọ sẹ ne uwẹ na ta wẹ u rhie choir master, wa ya sin wan. Wa danmwẹ a bit iran kpẹ church rehearsal, mẹ choir master wa ni. So, mẹ na wẹ mẹ i dore nẹ, then mẹ gha dee, mẹ na miẹn ivbi owa, mẹ ye mọ ta. See, by the time I don comot like two front teeth for your mouth, eh? Wẹ miẹn unu ya ta wẹ a ya sin wan. I wa tama wẹ na. Wa tama iye ruẹ wẹ akota nẹ, ne ọ rhie igho ni bu iye vbe owa keke iwinna rre. I rhie iwinna, I ma ho ni late. Ọni afa ne ọ fan vbe na. So, iye ruẹ wa rre, ya guan, wo ghe te I gie emwa, vbe ọ guọrọ uwẹ zua. So you let me talk, abeg. See, wa provoke me. But we no quarrel. I dey tell you, I no dey, I come here for quarrel. I come here for quarrel. You stand dey look me, you dey craze. You wan hear? Agbera gbije, mama tie ma, mama. Ayi wa. I dey tell you now, tama iye ruẹ ne ọ rhie igho ni gie iye mwẹ before I come for work. If not, this una house, eh? You know say obọ ọkpa ka big on because wẹ ọma. I no even wonder wetin dem even dey use you do sef. Wo kpia wo khuo. I go, I tama wẹ na, I no come here come talk, I no late for work. Ọmọ na, me evening be evening, bros. Ọ be winna. La wo wo. Ẹ, uwa yan igho ne ọ suẹn ki. Ẹ, uwa yan igho ne ọ suẹn ki. No na matter o. See, ẹ, mama be money come o. Yes. Christian wa kin, wa ka osa khian. Wa ri go no, go, una no try me for this house o. Ya, ẹ, ne unu ye mwẹ nẹ, nẹ, ma ẹ na, e church ya za mẹ ye na. Iwo mẹ mẹ. Ya, ẹ, ne unu ye mwẹ nẹ. Ẹhẹn, kọ. Kọ, okay. Wẹ number 2. Vbọ khin? Igho mẹ. Igho ne u mwẹ ye mwẹ re. Wẹ ne u rhie mẹ. Igho egbe mẹ baba. Madam, I no come here for excuse. A gbobọ nẹ mwẹ, ọ na wẹ ghe excuse nọ. Ida, imẹ, ọ la wowo. I no wan hear. I rhie iwinna, la wowo, la wa, igho mẹ. Mi ma, mẹ ma ru wẹ osa, iye ruẹ mwẹ osa. Ya gha mwẹ igho ne ya rhie ne iye ruẹ. Madam, give me money. I no dey here for excuse o. Wẹ ghe a gbobọ nẹ mwẹ, ọ na wẹ ghe. Ni na mẹ ṣe wa nọ. Wa gbe mu wa, wa mẹ. Hey! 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 Ma wa worry wẹ. Grace dey mad. Dey worry you. Eh? Iye, what's going on? Ine ise 5000 naira. I ma ka mẹ ise ghi rhie nẹ. Ọ wa rre do, ọ koko mu rẹ, ọ koko mu bi ọ wa. I will stand you. Wa ni ka bu ẹ. Awẹghe, I ma ni gbọmwa yọ ru, awẹghe. Ko tọ ṣa gẹ. Ẹ ẹ gbọmọ mọ, ẹ gbọmọ mọ. Ẹ gbọmọ mọ. Ije mẹ, ije mẹ. Yo, why you going? Oh, ẹ mẹ ya wẹ. Ọmọ ya wẹ smart na, ọ bu mọ wẹ. Yes, sẹkpa, ẹ na gbe you all igho nẹ. Oh, ẹ mẹ ya fọ na. Oh, uwurrie ne a je. Oh, oh. Ẹ mẹ ya du gẹ na. Ẹ mẹ ya du gẹ na. Okay. Okay. Ye ma ni gbọmwa yọ ru. Wa zaga, avbe rubbish people. Wa joyi. Iye. Iye uyi. Ne ọ rhie ọna rre 5000. Hey. Iye gha ro ne ọ rrọọ. Mẹ ma miẹn ọnii vbe owa. Hey, oh God, ọ mwẹ vbe ọ khin, I ma miẹn vbe owa. Rhunmwuda iran rhie igho nuẹn ne u ya suẹn ẹki. U miẹn iran ni kẹ ne ọ rrọọ. Mẹ, I gha rre evba kota na, rhunmwuda ọga mwẹ ni gbẹn sẹ ọnii ọmwa ne ọ sita ba. I ẹko a lele urhu iran ọkpọkpa, ọkpọkpa, ọkpọkpa. Ne iran ẹko rhie igho ni nuẹn. Condition wẹ na, ne u na mu ẹko na, ẹko ye gẹgẹgẹ, ọmọ ma ladian, u ye stress egbe uwẹ, uwẹ, I ma need vberriọ, I ma ne u stress egbe uwẹ, wẹ ọkpa, ẹ i wa ọnọ wa, ne ẹ de stress egbe ọma ọnii gha. So, mẹ gha rre, I ya, abi rhie mẹ, rhie mẹ, rhie mẹ, rhie mẹ. Ẹ o, ẹ yan ghe ebe na. Igho na rhie ba ẹre, I de baba na, ya rre evba kota nẹ, I suẹn lele da dọlọ ma. Ẹ i van nọ gbe, yọ na ba. Uwẹ sẹ o, iji ni, ẹ o, ovbi ọkhan na, ẹ tobọ ya gu iji vbe akhọ na nia. Ọ ka ma mwẹ ne dia gu irẹn vbe ego. Mẹ a mu gie ovbi ọkhan na. Emwi ma, eban wẹ di winna. Baba, wẹ miẹn na yi. Eban wẹ di winna, ghẹ ogo. Tobọ wẹ ghẹ ogo, ne ogo nọ ẹtu. Epa, epa, maybe mẹ wa late maybe, oh, but I wa help iye mwẹ with very important thing o. Oh, wait, I wa help iye mwẹ o, important, ọ sẹ mwẹ na. Erriọ wa nọ, ya help iye ya ru emwi. Uwẹ ye rre bed ivbiẹ. Ọ na kha wu ya help iye ya ru emwi, ọ na die winna ẹgbẹghẹ na. Mẹ ru imọto eva fo nẹ sian ọse, eban wẹ di winna. Ẹghẹ mẹ na wẹ winna, ha? 5:30 mẹ yọ rre nẹ, 6:30 mẹ rre iwinna nẹ. Ha? Ẹ o, erriọ vbe rre ẹdẹ rọ, wa ya diguẹ. Ivbi mwẹ yọn vbe nian wẹ, wa ya diguẹ evba. Ya diguẹ evba ni. U gha wu vbe diguẹ, akhuẹ wa di iwinna, erha i lele uẹ rre, ra iyuẹ ọ i lele uẹ rre. I wẹ ne u ya diguẹ evba. Vbe emwi ma wa wọ nọ ma. Ẹ ne kherhe emwi ma. Vbene obọ ya do otọ vbe ẹvbo na, ẹ ma. Ọ sẹ owa mwẹ. Do a si iye mwẹ ọsẹ, iye mwẹ rre owa. Akpọnmwẹ Osanobua wẹ, I rhie ẹdagbọn mwẹ Osa nẹ. Te wa miẹn wẹ mẹ rhie choir practice. I rhie choir practice. Iran wẹ, udanvbe nian, a kpe ma nẹ, church mwẹ rre evba. Ọ wa wa ọkhọn mwẹ ne iran rhie choir practice, ọkhọn mwẹ ne iran rhie eko vun, ne iran rhie. E mu owa Osa, iye mwẹ a rre rhie nẹ. Vbene irẹn ya gu mẹ guan vbe ẹdẹrriọ ni do ghẹ na wẹ ya wa lele, emwi ne ọ ba vbe ẹre khian rrọọ. Ne a do miẹn wẹ, ẹgbẹso ẹzọ vbe do de evba ni, na wa ko wa lo ẹmwẹ Osanobua. Ẹna i sia ẹre, ẹgbẹ wọ mwẹ. Ọse-emwa, nene ọ zuọ ni se-emwa. Ọse-emwa. Ẹ na, ọ i wa se-emwa, iye mwẹ wa ọkpọn. Iye ma gu ẹwẹ mwẹ. Baba. Ke iye mwẹ wa kpa wẹ, ne iye mwẹ rhie igho rre, evba iye mwẹ na wẹ irẹn mwẹ igho, igho a la irẹn obọ, iran wẹ irẹn do rhie ne iye uẹ vbe owa. I ma wo ghe nọ. Ọ wa push iye mwẹ, I do ra, I bruise ẹre fo. Eh? A na wa push iye mwẹ, ọ kherhe gie kẹ ne iye mwẹ dee. Mẹ wa vbe I bruise ẹre, mẹ ọ ya kpolo otọ mwa. Okpia! I ghi gbẹ fo. Ọ ya le emwa ladian. Ọ te mwẹ mwẹ a? I gbẹ egbe o. U ma gbẹ wa cha. Uyi, wa fian ne egbe ba. Ma wẹ wa gbinna. Wa mi gbinna, ma gha gbinna. Iran ta mọ, I gha ro. Wa miẹn ne okhuo ni wu ima re. Ọ ma kpegbe ma nọ kpa emwa na rre. Ọ ya kpolo otọ khian, ọ ya kpolo otọ. Ọmọ ikpa yọ ma o, ghe ọ vbe. Ọmọ ikpa yọ ma o. Ugbe ne ọ si eba na. Tamata, ifiẹ mi. Bẹẹ mi nọ sunu ba. Uyi kpaegbe. Onisan rẹn ne ọ ya kpolo otọ. Ne u te dẹghẹ ẹre. Ọ bolo. Ito ne u dẹghẹ ẹre, ọ gha khian vbe ugha ban o. Wẹ ne ọ lo bu avba khe, wa guan. Ọ ma kpegbe nọ kpa emwa na rre, ọ gbe ima gbe, ọ ghi zẹ egbe, ọ na ya kpolo otọ, ọ na ya. Emọ! Ọ to oghe, ọ wi egbe, a to oghe vba nu egbe uẹ. Ya si a ba nọ ba o. O, gha gbu ẹ vbe agbọn. Wẹ, wẹ ma te mẹ emwa na ban wẹ, u te wa gbe wa. Deghẹ ijuẹ ne ọ ma vbe agbọn nẹ, ma ta khian gbe. De nọ fa wẹ wa nẹ, ma miẹn wẹ a te gbegbe ẹse. Rhunmwuda mẹ ghe ni wẹ ọdọ mwa yi, ugboloko ọkpa a wẹ wa la obọ, ọdọ mwa yi, a miẹn vbọ. Ma miẹn otọ ẹbẹ na tie, wo ma ghe te ikpe wẹ wọwọ. A wa bẹ yo a. Gie mi je mẹ wa je, a sẹ ra te. Nọ vbe ogoban igbe, iwọ nẹ na wẹ, ẹ uyi ni mẹ. Uyi ni ma wa nẹ yin a wa ye nọ gberra. Ọ wa ku, ọ wa yọ biẹ egbe. Sikpalo a la wọ wẹ oghe nọ. Uwa ti gbe ni ma. Emwi ma ne agbọn ya fẹ mu ẹn vbe ẹvbo na, ah, u te vbe tọ rre egbe. Ma miẹn wa deba wẹ ban, na wẹ, I ma deba wẹ ban nia, ugbẹn ẹzọ, a vbe do si ẹzọ. A zua vbe agbọn, lare na gualọ evbare. Awa mua, okhuo ẹkan ọ do gu ẹre gele owa. Igbẹ. Dẹghẹ mẹ, mẹ ya rhie ẹdagbọn mẹ ne Osa nọ. Ọ bu mẹ a ju wa, jẹ do a yan yan. Ọ bu mẹ a ju wa. Wẹ ma rẹn vbene mẹ ya ru mẹ. A yan. Ọmọ wa sida wẹ. Ya lẹ ti fi, ya ghẹ yi fi ẹmwẹ na lẹ. Ọ na ba lọ hin, ọ na ush. Lare na gualọ evbare, ẹwe evbare ne ọ sẹ wẹ. Wa rrie uwa, ọ gha rre ẹgbẹdin na ba nọ, u rhie orhia agbọn mwẹ lele ya fẹ. Okhuo wa do, wa do gu ẹre gele owa. Vbọ sunu re? Epa dọmọ. Ọ bu di guẹ. Ọga mwẹ nọ, ọ wẹ ima rre, a 1 minute late. I wa ye 1 minute late. Ọ wẹ ni di guẹ, ya ipe ye mwẹ wẹ emwi. 1 minute late, ọ wẹ ni wa di guẹ. Ọnise, Ọnise. Ọga wẹ vbo nian? Ọ na ọga. Ẹgbẹ. Koyọ. Ọbokhian. Iran wa ma. Koyọ, koyọ. Usedian. Koyọ. Kọ. Ọmọ na, na mu ẹdẹ guẹ. Ii, ọmọ na. Wẹ wa sọ ni, ya ye emwi rhọkpa. Emwi rhọkpa, ọ sunu, na mu ẹdẹ guẹ. Ọmọ na, ọ yin ọgbe. Ẹ rere rre iwinna. Rẹn ọ ma vbe họn emwi rhọkpa, rẹn vbe rere vbe rre iwinna. Eni ya ya mwẹ wẹ ne ọ diguẹ evba. Ne ọ la wu, sẹ ọmọ na la. Ibiẹka na ghi miẹn na, erriọ iran ye. Iran rere iyọ rre vbe ovbe. Ne u lahọ, ne u do sẹ Na wa kha na, ẹ ogigbe. Ne u sẹ. Na wa kha na, ẹ ogigbe, ọ ya rre iwinna vbe. Irẹn lahọ, ne u do sẹ Osanobua ne ima ga. Ne u sẹ ọmọ na, ne u gie kpa egbe. Ọ ma, do kha vberriọ, rhunmwuda wẹ vbe rhunmwuda Osanobua ne u kha ban, ya sẹ ra. Ya ye ẹmwẹ rhọkpa. Uwẹ sẹ. Na vbe rhie ra. Vbene ọ ya ru gbegbegbegbe sẹ ọ wa band. So, I ma rẹn ne ya mu mwẹ fua vbe odẹ. Ne u la, ne u gu mwẹ check ẹre. Ọ ma do rẹ erriọ emwi imoto yi. Erriọ yi. Ugbẹn so wa zẹ vbe mu ẹn khian. Ọ vbe a ho ne u vbe mu irẹn khian. Mẹ ma o. Akpọnmwẹ Osanobua, ne ọ do gu mwẹ fua vbe ẹgbo. Dobọ rọ, a gha wẹ. Esan wẹ. La wo nẹ, igho na, ya change the two shock. I gha dọma na gba, I gha rre. Ya rhie bẹmẹ, ya zẹgẹ ya miẹn ọmwa. So la wẹ kere o. Dobọ rẹ, ẹdẹdẹ ma fian ma. Ẹ dẹdẹ ma fian ma, awẹ nẹ si. Wẹ si. Osa ẹtin wẹ o. Wa fẹ ko. Emwi ma. Ọvbokhan na wo na yi. Emwi ka ba. Yeah. gha gele mu oyọ wẹ na, wẹ mu oyọ vbene mẹ vbe wọ nọ na. Emwi ya tọ gha dun nana, emwi ya tọ gha dun nana. Vbe eke ne uwẹ ye deghẹ uwẹ na busy, vbe eke ne imẹ ye deghẹ imẹ na busy. Igbọfo tọ gha si yo na, ẹmwẹ agbọn na ye tọ gha dun nana. A wẹ nẹ sin, ne a lọghe imẹ uhunmwu yeye. Ẹo. Wẹ, vbene I gha ye, wẹ obọ na, ẹ wẹ te kha wẹ, wẹ 40 ye. So, mẹ i wa khiẹ, I na wa check eva. Mẹ i ghe ọghe obọ vbe odọ ni, ọ ye ne ọ vbe suẹn nẹ kherhe kherhe. Ẹnẹ wa fi eva werriẹ. Ọna mẹ ya te mu wẹ, ko yọ. Ẹ, ya yu ya gbalọ ẹse, avbe nọ ti na. Wa gbalọ ya kie fua vbe odẹ. Wa gbalọ, uwu ya tobọ wẹ dẹgbe i vbe feel a. Ko yọ. Wẹ mẹ vbene iwinna imẹ ye. I trust you, ẹ, gbẹ so ya vbe make mistake. Ẹ o. Ẹ nọ. Ẹ vbene imẹ ye. Ko yọ. Ẹ gẹ vbe wẹ mọto bọ mọ wẹ. Isẹn o. Ẹ, isẹn. Ẹ. Ehẹn, ọ ye ne I rhie nọ ọvbokhan na ban. Ẹ, emwi ma. Ẹhẹn, lare. Wa dee, isẹn imoto na rhie nuẹn ban, u rhie rre o. Okay. Ẹhẹn, isẹn rhie nuẹn ban. I rhie isẹn imoto nuẹn ban nẹ. Ẹhẹn, ye nẹ. Ẹ, ọ ye ke balance nu khian. Ẹ, igho. Mẹ wa rhie 5000 mẹ. Ẹ? Balance. 5000. Ija, ena wo ma sẹ one five na. Ẹ, rọba wa change wọ. Mẹ na te wi yan rhie gie nọ kẹ nu wẹ. Based on when we dey go 10,000 na fix shop. Ọ de rhie mọ fix the rubber. Ọ rhie gie. Ọna em nọ ta. Eshọki ọghe a change. Na panala. Ọna ma em nọ ta yi. Epa mọ fix ẹ. Yẹn ma vbe hẹn winna. Yẹn ma na tie rọba, ma na tie shọki. Iya, ẹmọ ya dọ, ẹmọ tobọ ẹmọ ya dọ ẹre, ọ ma họn ẹ. Wẹ zẹ yi nọ ta. Wẹ gha ghi miẹn aro. Wẹ gha ghi miẹn aro, mẹ ọga nọ rre ma, yẹn ma hẹn emwi rhọkpa. Ọga rhie gie nẹ na. Wọ miẹn na yi. U yo be va gbalu nuẹn. Ọnise, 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 ọnise. Ìwọ ni sẹ. Ugbẹn ẹvbo, ugbẹn ẹvbo. Mi fi sa, mo fi sẹ. Ẹnu mi ta tọ. Ọnise. Pana mi fi sa. Ọmọ nian, amigo. Erriọ ni Ruka vbe wẹ, eja boss na wẹ, eji ọ rhie vbọ. Na uwọ na ọ rhie vbọ. Give my balance, give my balance. Every time, every time, every time. Wa de gbere for the balance. Wa mu mwẹ diguẹ, wa mu mwẹ diguẹ. Ya guan uwa. Wẹ ma de ikhuan niẹn. Wa khian de balance nọ. Epa no give any balance o. Na him wan balance you. Eru vbe wẹ vbe dẹrẹ, eru vbe ya vbe shop. Na just say one time. Ube, wọ yan workshop na, mọ yan. Pana you get am. Wọ yan kẹ ma vbe ya winna vbe workshop na. Unu ya ka mẹ rọba ka kan change vbọ na emwi. But di mẹ ghi fix rọba yi moto. Ọni rhie ma ne u ya kha mẹ ne ọ yan wẹ rọba ẹghẹ mẹ fix ya. Eshọki mẹ kha ma wẹ a fix ya wi moto na. Wẹ na ya kha ma wẹ rọba. Wọ fix the rọba, ẹ mọ. Ni ma. Ejo, ni mi na tama wẹ. Epa na, you give am money. Ẹ ma rhie, e no good like that o. Emwi ọvbehe ẹdẹ rọ, mẹ wẹ tu wa zua. Emwi ọvbehe ẹdẹ rọ. Vbene uwa ẹko wa mudia wan, wa ẹko wa kpa wan na rre nian, wa ẹko wa rrie waste ọ. Ẹwu na ne u yọ na nian, ọ wọ vbe yan ẹn. Wa ẹko wa kie, wa rhie ukpọn wẹ, wa ẹko wa rrie owa. Vbene wa khe wẹ na, rhunmwuda u mẹ te mudia, wẹ te do mu ẹvbo workshop na, wẹ te do mu do rhie ye ọmwa obọ, wa ẹko wa rrie owa. Ẹ, erika ẹ, wa rrie owa. U kpa wa rria. Epa mi. A problem, a problem. Epa, ọfọ wẹ ghe ne uwa unu ẹ ma sha o. Ẹ mẹ bi, ẹ te. Oya. Kpa wa rre. Kpa wa rre ni wa khe wẹ na. Wa bo la wẹ gbe wa gbọn. Igho ne ọ kẹ ne wa vbe la vbe ẹkpo banbanna, ini igho rhie mẹ vbe ẹdẹrriọ, 10,000 ọ rhie mẹ vbe ẹdẹrriọ. 5,000 te kẹ ne a rhie mẹ na, wẹ mẹ na, igho jie. I dey still roll. Ọ miẹn na yi, wa gua bẹ iwa vbe agbọn, ini igho rhie mẹ vbe owiẹ na yi. 10,000 rhie mẹ, iwinna nẹ ọ kẹ 5,000 ọ rhie, ọ do ya khama wẹ rọba ighẹ ẹdẹ yọ. Vbe ọ hẹn na yi? Wa bu la wẹ gbe, ọ ma gie okpia na, ọ ma gie ẹkpa nẹ nian, 5,000 naira na, ma i miẹn nian. Wẹ ne wa rrie owa, wa rrie owa. Ọ miẹn na yi. Ọ wa gie okpia na wa kpa vberriọ ni. E balance ne ọ kẹ na ma rhie mẹ. Ini igho rhie mẹ owiẹ na, 10,000. Ọ te de kẹ 5,000 nọ hin te rhie mẹ. Ọvbokhan na na do khian ọba do zẹ mẹ do yi iwe na. Do ya khama ẹghẹ wẹ rọba, ighẹ i change. Wa rrie owa, I wa bọ la wẹ gbe vbe agbọn. Emwi ma, wẹ wọ kpẹ ne uwẹ ke lele ara rẹn, so mẹ na wa vbe observe wẹ, ne uwẹ a respect mẹ, wa do ghẹ na wẹ. Ọ keke ne I vbe approach wẹ in a respectful way. My baby, how far na? Ọtẹn matter ni ka vbe clear wẹ vbe ni. I want ma dey oil your thing. Emwi ma. Oi, what high? Matter wey me reason na. Eh, what high? I want dey oil your thing. Want dey oil my thing? Yes now. E condemn oil wẹ, oil na hi lo, oil na gbe kua vbe machine, wẹ a do ya oil my thing. Vbene mẹ wa vbe sẹ na, no, emwi ma. Imẹ na respect wẹ na, bi ogun ọnpu wẹ, wẹ zagha. I don't understand. I respect wa, wa, wa respect wa. Bros, wetin dey worry you? You dey craze. You know, I no dey insult, I no dey ask you question. Offensive wa no. Bros, wẹ mẹ a? No, you don fit die. No. You wan die? Abeg, abeg. I dey pa, if you talk, if you make pain for there now, eh? Epa dọmọ. Ọka mọ khu mẹ, wẹ ne a rrie owa. Rhunmwuda emwi ne ọ sunu mẹ dee na, ọka wa na khu. Rhunmwuda, ne I na wẹ, ne ọ rhie igho wẹ werriegbe nuẹn ghẹ, shock absorber or change. Ọ na khu mẹ. Rubbish. Idiot na do a tama wẹ iran change everything. Ogun a gbe. You dey mad? Iye moto khu wẹ because u don. Unu ẹ? See, if you provoke me here, eh? Bros, na your eye dey look. Ọnise, Ọnise, wala. They cause me, abi, bros, emi ma wẹ na, Ọnise. No, you dey tell me say me, I'll stab your chest. Wẹ lare. Wẹ lare. Praise, you get it? My brother, Ọnise. Ọnise, my brother, Ọnise. I am my brother, ya get away. Ọnise. I no get joy. My head dey hot. Okay, I deserve get joy. My head dey hot. Go, go, go. If I, wait, wait. Yes, we are better. You go to me, come on, you dey mad. You dey, Ọnise. You wan follow me do shit? For this area, you dey mad. Epa, na your head dey. Epa, na you I respect. Why would you want am? Okay, we respect him, mega boy. Ọnise. Epa, yeah, you wanna dey do well. Where you go? Where? You, for this town, eh? Who you be? Who you be? See, if you provoke me, I'll stab you. Eri u nyanya vbe na ghe tono ro wa khara. A wa bua, ẹmu ne ye ta na wẹ ni, ọ gha, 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 ni, ọ ye vbe piẹn dunu tọ. Mẹ ọ gbuẹ nene emwi werriegbe ma khọle ne ọ ma ma, te vbe asọn ye ẹyan to wẹ ne ọ guan ro khara wẹ ni. Ọ ma vbe yo, ọ wa guọ gua. The, see, ẹdẹ ni a gele mu wẹ. Wẹ lucky bros na rre, I'll take you, ma vbe rre na. Senior bros. Awo. Iye, ọkhan na ma kọ sa bọ bros na rre. Ọ te suẹn apa mi nene. Wo gbe bros ni dun. Dọn mama, ẹ wẹ gbe kan, kan ya wa dodge ẹre. Sige na baria. Engineer. Ee, vbọ ye? Iwinna vbo? Ọ wa ye ẹse. Koyọ, koyọ vbe iye. Ayẹ o. Koyọ. Ee. Udo vbe ọkhan na i na rre. Ẹhẹn. Ya ye emwi rhọkpa. Emwi rhọkpa vberriọ. Rhunmwuda emwi kherhe ne a wa sunu mwẹ dẹrẹ wẹ ne a wa koko kọkọ na fo. I do bu ẹre yan, u gie dọlọ suẹn iwinna mwa na, u lahọ. Ọvbokhan na nọ. Ẹ i ha. Ẹ wa mu obọ ẹre lọ ni. Sokpan ọvbokhan na, uyinmwẹ ọnrẹn, te ọ kẹkẹ, te ọ wia. Iran mwẹ a kẹkẹ, ọ na wia, epa, you fit buy me pef na. Vbene ima na ye na, ma ne master ye na, a gha rhie ọmọ gie ima, wẹ ne ọ do wẹ iwinna vbe ima. Emwi ya ẹfẹ ke uyinmwẹ dan ne ọ guẹ vbe owa, ima ho ne ima ye ya dọlọ yi. Do sẹ egbe iwinna ne ọ khian ru o, do sẹ egbe uyinmwẹ ne ọ khẹke ne ọ mwẹ, a rẹn vbe ọ vbe ke workshop ọghẹ, ọ gua guẹ customer guan. Eni ya, ẹ ma ma emọ ẹre, rhunmwuda mwẹ ọmwẹ na. Sokpan uyinmwẹ irẹn, te ọ wa kẹkẹ, rhunmwuda ọnii, ọ ya mwẹ khuẹ na wẹ, ẹ ghi mwẹ te ghi winna. Sokpan nọ, emwi ne ọ sunu vbe ẹdẹrriọ, ọnii ma sẹ na ku ọmwa ba, ne u lahọ. I, ọghe ne ẹdẹrriọ nii, ọnii wẹ o wọ yi mẹ ya khuẹ a? Ẹ o, ẹ ọnii, emwi bun, emwi bun, emwi wa bun ne ọ wa ru. Rhunmwuda ọnii, ọ sẹ na khuẹ. Ẹ vbe miẹn miẹn vbe. I ta nọ ni ta. Ẹ miẹn orhunmwu ọkpa na, ẹ miẹn emwi ne kue. Osanobua ne ọ ya agbọn ne ọ ye ẹrinmwi, ma ye rhie, ma ye ru abẹ emwi ku, a ye diguẹ ẹrinmwi, ọ ye mẹ ya bọ da ima ne u lahọ oghogho. Ẹ do rinmwian wẹ ne u lahọ. Ọtẹn mwẹ, I hẹn sẹ vberriọ nii, wẹ a miẹn ọmwa na ya ẹvbo ne I kue. Sokpan, rhunmwuda ọnii wẹ gu rre a, ọ mẹ vbe ne u ni. Imẹ do gu ẹrinmwi iran ne u gie suẹn iwinna ne u lahọ oghogho. Ọ gha rhunmwuda ọnii nọ, ọtẹn mwẹ la, ọ ghẹ gu. I sẹtin ya bọ da. I tae nọ ni, I tae nẹ wẹ, ẹghẹ imẹ te ghi winna vbe workshop. Uyinmwẹ ọnrẹn kẹkẹ gbe. Erriọ khu wẹ ye a? Ẹ, ọ na mu Ẹdo ba selu, I kue, ghẹ gu iwẹ mẹ hia kakabọ yin. Rhunmwuda imẹ wẹ na khu irẹn na. Wẹ wẹ rhunmwuda imẹ wẹ na khu irẹn. Ẹ rhunmwuda wẹ na khu ẹ. Wẹ rhunmwuda imẹ wẹ na khu ẹ. La wo wo ni sẹ. Vbọ miẹn na, ẹ de gbe iyobọ wẹ ne ọ ma ma. Ọnise. U ma gua wa ma, esma na ne gbe iyobọ. Ọ sẹ vberriọ ni, vbe khu wẹ wẹ gbe a? Ivbe mẹ vbe rre do yin wẹ ne u la wo, Ọnise. Ọtẹn mwẹ, lahọ, I ma ho ne ima wẹ do gui. I khian sẹtin. Lahọ, ẹ gui, ma. Engineer. Ẹ gui, lahọ. Engineer. Lahọ, ẹ gui. Fẹna, fẹna. Ẹ gui. Epa wẹ kue la fẹna. Engineer, ẹ vberriọ. A wa bẹ yi wa. Epa la, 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 fẹna, like, mẹ ghi winna. Ọtẹn mwẹ la ẹ gui o, I tae nẹ. Engineer. Epa la, Engineer. Epa, justice o. Epa, justice no. Justice mẹ fight for. Yere, Osanobua rhie mẹ, ọ bu yo rhie mẹ, wa ghẹ gbe ọvo mẹ. Mima, wa sẹ unu ne u ma ye iwinna yi. Iye. Wa do vbe ogba mwẹ ima vbe ọmwa. Ọnise. Ọnise. Ọnise ye. Ọnise. Iye. Mọ pastor, mọ gie rria khin. Isi iwinna ghẹ emwi ima, ẹ na dọlọ imoto mwẹ yi. Pastor. Pastor. Vbe eke ne uwẹ ye deghẹ uwẹ na busy, vbe eke ne imẹ ye deghẹ imẹ na busy. Igbọfo te ọ gha si yo na, ẹmwẹ agbọn na ye te ọ gha dun na na.